Óli Palli, fyrsti titillinn kominn í hús, hvernig er tilfinningin? Bara mjög góð. Gott að hérna klára móti vel, við staðið okkur vel í leikjunum í mótinu hingað til og þetta var nú eiginlega svona sísti leikurinn okkar, en við unnum, það fyrir öllu. Síðast þegar þessi liði mættust, þá var svipið mikil barátta, 2-2 endaði sá leikur, fannst þér þessi leikur vera svipaður að einhverju liti? Já, einhverju liti, en í þessu leik þá fannst mér fylkisliði svona yfir ákveðnara í fyrri áleiknum, en í síðasta leikamóti þá yfirspilum við þá frá fyrstu mínútu fram að hálfleik, þannig að það var kannski svona einu munurinn, en við þraukuðum út sýndum karakter að komast yfir aftur og vinna leikinn með vilja. Einhver skortur á einbeitingu þegar þið lendið svo undir eftir að hafa komast yfir? Já, svo sem hægt að segja það. En þeir voru mjög kraftmiklir og létu okkur aðeins hafa fyrir hlutunum og finna fyrir sér og við kannski svöruðum í full seint, fannst mér. Þægilegt að hafa svona fram eins og Þóri? Já, Tóti er frábær center og sýndi það í dag að hann er mjög mikilvægur fyrir fjölisliði. Þessi tækling út í lokin, einhver orðum hana, glórulaust hjá Ásgeir? Ég sá ekki tæklinguna, ég haf bara hoppað allir upp og allir brjálaðið, þá gerir ég ráð fyrir því að hann hafi verið vond, en þetta er bara leikurinn hans Ásgeir sparkar og það þýr ekkert annað en að horfa bara fram á veginn. Allavega ég horfa ekki tilbaka og velti mér upp úr þessari tæklingu, sem betur fer bara í lagi með Birni. Að því sem ég best veit, en ég nenni ekki að velta mér upp úr einhverjum tæklingum í leikjunum. Þannig að það er allt í góðu með Birni? Já, ég vona það. Ég er ekki búin að tala við hann. En Sigurpáll, hann fer út af meittur, sýndist þú vera hnéð á honum, hvað, vitið þið eitthvað? Já, hann fekk eitthvað högg og einhver fetta á hnéð. Sjúkrahalinn aðeins búin að skoða hann, en það er ekkit, ég veit ekkit meira um það. Nú tekur bara við nýtt mót, það er lengjubikarinn. Það er fyrsti leikur á móti Víking Ólafsvík, eða ekki? Jú, hann er á laugardaginn. Nú náttúrulega bara reykja ekki móti búið og það skiptir engu máli hvað við höfum gert í þessu móti. Það hjálpar okkur ekkert í næsta móti og við þurfum að vera klárir þegar það mót byrjar og þurrka þetta af borðinu.